Cynllun a gychwynwyd yma ym Mhlas Mawr yw cynllun digon, lle mae pobl ifanc yn gallu dangos y cefnogaeth i bobl ifanc eraill sydd yn lesbiaidd, hoiw, deurywiol neu trawsrywiol. Cyn i'r grŵp ddod i'r ysgol, oedd ieithwedd homophobia yn cael ei ddefnyddio llawer, a felly dyna'r peth gyntaf y grŵp am wneud oedd newid agwedde pobl i ddangos i nhw geiriau fel gay ddim yn geiriau negyddol. Pan ddechreuon ni'r grŵp, nath ni ddechrau cymryd record o nifer yr achosion oedd yn homophobaidd yn yr ysgol, a dros y blynyddoedd mae'r lefel yna wedi just lleihau yn gyson, a fi credu bod hwnna'n rhywbeth hynod o bositif. O fel athro, dwi'n credu bod yr ateb yn wylo pobl ifanc, ac os ydy pobl ifanc yn trafod efo pobl ifanc eraill, dyna lle mae newidiadau mynd i ddigwydd. Mae trafodaethau wedi dechrau gyda ysgolion eraill ar draws Gymru, fel bod ni'n gallu cario ymlaen a sicrhau bod gobeithio bob ysgol yng Nghymru gyda grŵp fel ni.